Дьокуускай куорат тобоҕо 1970 сыллаахтан бу Бүлүүлүүр суол кытыытыгар турар сыбаалкаҕа тахсар. Сылга ортотунан 105 тыһыынча тонна бөх бу манна тоҕуллар. Оттон бу сыллар тухары бу манна ортотунан быһа холуйан 81 мөлүйүөн тонна бөх сыыс дьапталҕалана сытар. Күн бүгүн бөх хайа үрдүгэ 11 метрэҕэ тэҥнэһэр. Дьиҥэр бу сыбаалка туолбута, туһаныллар кэмиттэн ааспыта олох ырааппыт. Ирдэбилгэ хайа да өттүнэн сөп түбэспэт. Маныаха айылҕа харыстабылын борокуратууратын ирдэбилинэн маны туоратар сыалтан туһааннаах тэрилтэлэр сууттаммыттар. Дьокуускай куорат салалтата уонна куорат транспортын компанията суут урааҕынан саҥа бөҕү тоҕор полигон тутарга уонна билиҥҥи билигин туттулла сылдьар свалканы рекультивациялыырга күһэллибиттэрэ. Ол гынан баран бу саҥа полигоҥҥа элбэх харчы көрүллүөхтээҕинэн уонна саҥа сокуон үлэҕэ киирбитинэн сибээстээн суут урааҕын туолуута 2016 сыл ахсынньы 31 күнүгэр дылы уһатылынна. Бүлүүлүүр суол 26 километригэр саҥа полигон тутууга үбүлээһин 2 миллиард буолуохтаах. Кыһалҕа Дьокуускайга эрэ буолбатах, уопсайынан Саха сиригэр баар 471 бөх тоҕор сиртэн 12-тэ эрэ билиҥҥи кэмҥэ ирдэбилгэ эппиэттиир. Оттон билигин саҥа сокуонунан кытаанах бөҕү хомуйааһын, таһааһын уонна туһаҕа таһаарыы регион боломуочуйатыгар көһөн турар. Онон кэлэр сылтан бүтүн республика үрдүнэн сыбаалкалары биир тэрилтэ иилиэхтээх-саҕалыахтаах. Республика үрдүнэн биир единый схеманы көрүөхтээхпит. Биһи очоҕуна биһи кинини көрөргө, хонтуруоллуурга даҕаны биһи үлэбитин чэпчэтиэхтээх уонна бу маннык көрөрбүт курдук маннык бөх онно манна ыһылла сытар бөх суох буолуохтаах. Очоҕуна ол региональный оператор хас биирдии бөх оҥорон таһарааччытын кытта договор түһэрсэн киниттэн ол бөҕүн хомуйан свалкаларга дьэн барытын утилизируйдуохтаах. Ол эрэн бу уларыта тутууга биһиги сыбаалкаларбыт билиҥҥитэ бэлэмэ суохтар. Итинэн сибээстээн борокуратуура бэрэбиэркэтин түмүгүнэн республика правительствотыгар туһааннаах дөкүмүөн түһэриллибит. Саҥа сокуоҥҥа ыйылларынан талыллыбыт тэрилтэ хас биирдии нэһилиэнньэлээх пуунтан бөҕү хомуйууну, тиэйиини, наардааһыны, туһаҕа таһаарыыны итиэннэ хаалбытын көмүүнэн дьарыктаныахтаах. Маны таһынан ирдэбилгэ толору эппиэттиир полигоннар тутуллуохтаахтар. Саҥа сүүрээҥҥэ 2 тыһыынчаттан тахса киһилээх нэһилиэнньэлэр хабыллыахтара. Онон кэлэр сылтан төлөбүр квитанциятыгар саҥа строка баар буолуоҕа. Манна чааһынай дьиэлээхтэр эмиэ хапсыахтара. Анал дуогабары оҥорсуу булгуччулаах. Мария Дмитриева, Василий Соловьев, Вести.